Jete ej ṃōṇōṇō ilo rainin ej ba amen. Jej kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour. Eḷaptata iọkwe eo an ñan kōj wōj jemaroñ witness e ilo ālikin raelep in rainin ñan eṃṃan kein an ñan kōj. Inaaj kajjitōk ippān aolep ajri bwe ren tok ñan ijo, kouktok ippān doon ijo bwe jen ṇa jikin rūtto raṇ rej itok im rej rup tok wōt. Im kajjioñ kani jea kaṇe iṃaan rūtto kōnke jen ṇa jikin raṇe rej rup tok wōt. Ekwe ij tōmak kōjeañ aolep jej ri-karijeran Irooj im jet ro rej to kake naan in Irooj. Amen. Ewōr jete ej iọkwe Anij en ba amen. Ekwe kōnke ej jea ke ṃaan. Jen kōjepel music bwe en tōl kōj ilo juon alin kabuñ ilo ad wōj meḷọkḷọk aolep men otemjej ilo ḷōmṇak ko ad. Itok iṃaan mejān. Āinwōt kōj jān āinwōt ko ilo po eo raar juon wōt bōro, juon wōt ḷōmṇak. Meḷeḷein raar likūt aolep men otemjej ilo ḷōmṇak ko aer im itok iṃaan mejān Anij ilo juon kōttōpar eṃṃan bwe ren maroñ in lo Anij ilo aer koba ippān doon. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar bwe en pād ilo kōj ilo ad kōṃṃan iien kein ad ippān. Wāween unin ad koba ippān doon jej itok bwe jen kabuñ ñan e im nōbar. Jej aikuj music, wōnṃaanḷọk. Enaaj ejjeḷọk ej reito reita, kajjitōk ippān aolep bwe aolep cell phone ren vibrate ak eṃṃan ñe kwōnaaj turn off bwe en jab kọkkure iien kabuñ kein ad. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Inaaj jañ al in kōṇaan bwe kōj wōj jen jiṃor ajeḷọk kōj make ñan Irooj. Nōbar etaṃ Jisōs, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. kōṃṃan men otemjej. Itok bwe jen nōbar ojjab eo. Kab kōṇaan itok ilo bōro eḷap. Im kwōjarjar. Irooj, Ilo ad itoitak kake jemdoon kein ad ippān doon. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō, amen. Ewōr jet ej iọkwe Anij, amen. Aolep rej aikuj in kōjerbal, en bwil er. Ebbunnin ñan nōbar Irooj im kaiboojoj e. Ejjab ebbunnin ñan pād bajjek. Amen. Ear kōṃanṃan kōj āinwōt nemāmein wōt er bwe kōj wōj jen maroñ nōbar er. Eḷaptata nōbar Jemedwōj ilo. En jab bōjrak an nōbar. Come on, music. Jen itok ñan jikin, ñan jikin. Amen. Praise the Lord. Jen letok juon kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Eṃṃan jen jutak ippān doon im kautiej Irooj bar juon alen. Ilo ad al leḷọk utiej im aiboojoj. Nōbar ḷọk Jisōs. Ij kotak ainikiō ñan e, ij ñan aō Irooj. Ij lelōñḷọk etan Irooj, bwe in obrak kōn ṃōṇōṇō. Jisōs in ij al kōn e, āinwōt eḷap ilo ña. Inaaj nōbar e kōn an kar iọkwe. O, ij kotak ainikiō ñan e, ij ñan aō Irooj. Ij lelōñḷọk etan Irooj, bwe in obrak kōn ṃōṇōṇō. Jeraaṃṃan kake. Ak ilo raelepen rainin kōmij itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin ainitok im likūt ilo pilej in jaba in. Ṃokta jān am likūt, Irooj, kōmij kile ṃoktata im kajjitōk kōn jouj im naaj kōjeraaṃṃan jaba kein im pilej in. Im ro rej likūti ilo pilej in kwōn kōjeraaṃṃan er. Im ro rejjab maroñ kwōn jouj im naaj kake ñan er bwe ren maroñ kōṃṃane ijo aṃ, Irooj, ilo mour ko aer. Kōjeraaṃṃan jaba kein, joortak ko kajjojo, juon ṃōttan joñoul ko im ṃōṇōṇō in leḷọk ilo mour kein an kajjojo. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Amen. Āinwōt juon wōt pilej ije, ekwe, jouj jen al wōnṃaantak im likūt jaba ko ad. Kajjitōk ippān music bwe en letok juon alen nōbar. Ekwe, letok jaba eo aṃ ñan jeiṃ. Ilo an naaj rōk in jemed wōnṃaantak, naaj bōk iien jidim wōnṃaantak. Jouj im letok juon alen. Ña ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ippād bwe jen kōpeḷḷọk būruōd im kajjitōk bwe Irooj en jipañ kōj ilo naan in. Ikōṇaan kōnono kōn Jetōb Kwōjarjar. Elukkuun, wōjjej. Lukkuun, lukkuun lōñ men ko kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñe ejako ilo mour ko ad, kōjeañ bane. Kōjeañ kajjioñ maroñ. Jet iien ña ij ba ñan ri eklejia ilo Waimea im kōjerbal slogan ṇe raan kein, ñe kwō bane kwōn ba. Jebane ñe ejako Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ikōṇaan kōnono kōn aorōk in Jetōb Kwōjarjar ñan mour kein ad, ñan kwe im ñan ña. Elōñ iiō ilo jerbal in an Irooj, ña make ña ij experience im katak kake im lo ke jebane ñe ejako Jetōb Kwōjarjar. Im ña ij wonder etke Jisōs ear ba ñan rikaḷoor rein, eṃṃanḷọk ñan koṃ ñe inaaj wanlōñḷọk. Meḷeḷein ej lo juon men eo eaorōk, juon men eo eṃṃan, eṃṃanḷọk ñan jerbal eo an. Amen. Eo jej aikuj operate kake ej kōn Jetōb Kwōjarjar. Eñin katak eo ad ilo raelepen rainin, ej juon katak eo eḷap. Ak ikōṇaan bwe kōjeañ en wanlaḷtak ilo ālikin raelepen rainin, katak kōn im lale jet men ko Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃani ilo mour kein ad. Nōṃba 1, ilo iien eo kwōj ukeḷọk, ej jerbal eo ṃoktata an Jetōb ilo mour ṇe aṃ. Amen. Jerbal eo ṃoktata an ilo mour ṇe aṃ. Ke iar ukeḷọk, ikar eñjake juon, eñjake ippa ke ij aikuj leḷọk mour eo aō ñan Irooj. Jetōb ekar deal ilo būruō. Eñin unin an aikuj in kōttar. Kōttar ej meḷeḷein pād ilo jar. Kōttar ej meḷeḷein jab ṃōkaj. Kōttar ej meḷeḷein pād ilo ankilaan Irooj. Kōttar ej meḷeḷein wōnṃaanḷọk ilo karōk eo an Anij. Amen. Jerbal eo ṃoktata an Jetōb Kwōjarjar ilo mour kein ad. Im kwōjeḷā ñe jen kar kōṃṃane juon iien ad wōnṃaantak testimony, testify. Wow. Kōj jenaaj kar kwaḷọk elōñ men ko Jetōb ej kōṃṃani ilo mour kein ad. Elōñ kain men jekar kōṃṃani. Elōñ men ko renana. Ñe bwe ña iar mijak. Ij jab maroñ kar jutak ijin ṃaan. Ak ta eo ekōṃṃan bwe in maroñ jutak ijin ṃaan? Jetōb Kwōjarjar. Amen. Unin an pād ijin. Kōn peran im lale, im ṃōṇōṇō in kobatok ilo iien kein, kōnke kwōjeḷā ke eaorōk. Im Jetōb Kwōjarjar eaorōk ñan mour kein an. Nōṃba 1, ej eo ṃoktata ej kōṃṃan jerbal in kaalikkar ñan kōj, kōj jej aikuj lọmọọr. Eo ej bōktok ippān ri-pālle ro, conviction. Ilo būruōd, unin an kar eñjake ej ukeḷọk, Jetōb ekar tiit ilo būruōd. Jej jab loe, jemaroñ jab eñjake. Kwōmaroñ jijet jān āinwōt kwō jab eñjake ke epād ijin, ak ṃool in ke epād ijin. Amen. Epād ijin ilo bwiljin. Im kwōjeḷā ijo Jetōb ej pād ie, ewōr anemkwōj. Jete ewōr an anemkwōj, emaroñ ke ba amen? Amen. Āinwōt ij errā ippān MC ke, ij errā ṃōttad eṇ rej aikuj in eo. Remaroñ illu ñan, ak eṃool men in kōnke ilo mour in Christian, ewōr anemkwōj. Im anemkwōj in ejjab aikuj in pād wōt itulowa. Ej aikuj in keememejtak. Ej aikuj in waḷọk ñan laḷ in. Ilo aṃ kōṃakūt neeṃ, kōṃakūt peiṃ, ej kaalikkar ke ewōr juon oktak ilo mour ṇe aṃ. Amen? Amen. Jetōb epād. Im ñe Jetōb ej pād, ewōr anemkwōj. Jete emijak? Jete ejook? Jej jab kōṇaan kwaḷọk men kein. Ak ñe Jetōb ej pād ilo mour ko ad, mour eo aṃ, mour eo aō, kōjro ri-anemkwōj. Āinwōt aō ba ña iar ḷak jook. Elōñ kōttan aō kwaḷọk. Iien eo ṃoktata ikar wōnṃaanḷọk im special. Ña kab bar ruo rūkaki, kōm rūkaki ḷōṃaro. Jinoin aō wōnṃaantak im jibjib mic, men e mic, jet iien jej ḷōmṇak epidodo. Ak jinoin aō jibjib mic, āindein elukkuun ebwe mic eo. Im ke kōmij lej an, likao rein ruo ṃōtta, erro lukkuun kōjeraaṃṃan. Joñan erro lukkuun kotak peier, kwōn ba ña lukkuun bōttōk, keememejtak men eo ad. Lukkuun mijak, ilukkuun jook, ilukkuun kijerjer bwe en ṃōj al eo. Ak likao ro ṃōtta, rekōjeraaṃṃan, rebar āliji im bar āliji im bar āliji. Ejjeḷọk maroñ ibane. Iḷak reiḷọk ñan 2 rainin ṃōjjar ilo raelep, choir eo an Jie. Ledik ro im ḷadik ro reitok im kallimjek. Ej kab eo keememejtak wōt men eo kadu. Āinwōt iar kālọk lọjet. Iar bane. Iar kūr ñan Irooj, im iar jek ilo būruō. Ña inaaj anjọ jān problem in. Rainin ña ij jutak ijin, āinwōt ña ejjeḷọk men eṇ, āinwōt ij make rein kōṃ, ta ke etke ikar itōn ba āindein. Jetōb Kwōjarjar ñe ej pād ilo mour ṇe aṃ, kwōmaroñ. Amen? Imaroñ, Paul ej ba. Kwōmaroñ join ippān Paul. Ñe epād ilo mour eo aṃ, imaroñ kōṃṃan men otemjej ilo Kraist eo ej kakajoor. Amen? Amen. Kein kajuon, Jetōb ej kōṃṃan eo, ej kōṃṃan oktak ilo mour kein ad. Eklejia kein ad ilo Big Island in. Ṃokta jān ad diwōjḷọk, ṃokta jān ad mission kōn kijeek ro ilo būruōd. Kōjeañ aikuj in kōttar ṃokta. Bwe ñe jenaaj diwōjḷọk, im ejako Jetōb ilo jerbal eo ad, ejjeḷọk tōprak. Ewōr juon group in mission rekar kōṃṃane ñan outer island ilo Ṃajeḷ. Rekar lukkuun excited. Joñan ekar kāāl bwijin bwijin kōrā im eṃṃaan im leddik im ḷaddik ilo aer jab kōttar. Kōnke mission. Ijeḷā ke aolep rej errā ke mission ej juon men eṃṃan. Amen? Epād juon naan in ad. Mission in ekar ilọk ñan Arṇo. Im ḷak jepḷaaktok. Juon iaan member in mission eo ekoba. Ekar letok juon bad reputation ñan mission in. Ebajjeet? Ejako Jetōb. Kwōjeḷā iḷak katak naan in Anij im lale iaḷ kein an Paul. Missionary journey kein an Paul ekar jab etal bajjek. Ekar etal iuṃwin kapit kōjeraaṃṃan an Anij. Im jabdewōt ijo ej ilọk ie ḷọk, kōjeraaṃṃan eo waḷọk. Oktak ej bōk jikin. Men eo ṃoktata in Jetōb ej kōṃṃane. Jete ej aikuji Jetōb Kwōjarjar? En ba amen. Amen. Joel kar kanaan kake ilo 2 jebta, kwōnaaj jepḷaak im riit 28 ḷọk ñan 29. Ke ilo raan kein āliktata. Raan ko kein āliktata kōjeañ ej pād ie. Kwōjeḷā ilo raan kein āliktata, kapit an Anij enaaj ḷapḷọk ilo jeṃḷọkin iien. Jete ej tōmak men in en ba amen. Amen. Jet iien armej rej ba ewi men in bwilōñ ko. Juon ri-al ej kōnono im ej an in an. Jān iien ñan iien armej rej kajjitōk. Etke men in bwilōñ rej jab waḷọk? Ña ijeḷā ke Anij in ad ejjab oktak, Anij eo an inne, rainin, im ñan indeeo. Anij eo ekar kōṃṃan men in bwilōñ, Anij eo ej kōṃṃan men in bwilōñ, im Anij eo enaaj kōṃṃan men in bwilōñ. Ejjañin jeṃḷọk. Ejja Anij in wōt me Anij an Baibōḷ me ekar jerbal ilo mour an armej rein, eñin Anij eo kōjeañ ej nōbar rainin. Amen? Ilo raan kein āliktata, kapit an Anij enaaj ḷapḷọk. Kwōjeḷā ñe ejako kapit in an Anij, kōjeañ kwane. 133 Sam ej kaalikkar ta in ej waḷọk eḷaññe jej kuk ippān doon. Kōjeañ ṃōk etal kaṇe ṃōk. Kōjeañ jen riit ippān doon. Ewōr juon men eṃṃan eḷaññe eklejia ej koba ippān doon. Ejjab kōnono kōn family reunion, ejjab kōnono kōn group koba ippān doon. Ak ij kōnono kōn ñe eklejia eo ej koba ippān doon. Jen lale ṃōk, make ij kōj riit. Kōj jen elōkḷọk ñan 133 Sam. Elōñ men ko rej waḷọk ilo ad koba ippān doon. Jete eṃōj an lo emaroñ ke ba amen. Jen ṃōk riit ippān doon ilo ukok in ekāāl. 1, 2, 3. Eḷap wōt an eṃṃan im men in kaṃōṇōṇō ñe ro doon Anij rej jibwe ippān doon āinwōt jimjaen jimjatin. Ej āinwōt wail in aolep eo eaorōk im kodeak ko an, im ettoorḷọk ñan būruon nuknuk eo an. Ej āinwōt ṃōḷawi ko ioon toḷ Hermon, ko rej wōtlọk ioon toḷ ko ilo Zaion, ijo Irooj ear kalliṃur enaaj kōjeraaṃṃan kōj ie. Kōn mour eo ejāmin jeṃḷọk. Ri jeje in an Sam in ej kaalikkar ej ba, eḷap wōt an eṃṃan im men in kaṃōṇōṇō. Kwōjeḷā kōjeañ ḷọk ippān doon kein, āinwōt an eṃōj in ba, aikuj wōr ṃōṇōṇō. Amen? Amen. Ejjeḷọk jeimeme. Elukkuun eṃṃan al eo kōjeañ ej al kake. Aikuj in waḷọk tulik. Ejjab aikuj in pād wōt ilowa. Aikuj in waḷọk tulik. Kōnke ilo kabuñ kein, ilo ad kabuñ ñan Anij, jej nōbar Anij. Eṃōj ilo būruod, eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj. Ak ej barāinwōt ñan armej ro. Bwe laḷ in rej itok im loe ke eklejia eo eobrak kōn armej ro reṃṃan. Rej aikuj in loe jerbal kein ad. Amen? Kapit in ej pād ilo ad koba ippān doon. Men eo kein karuo ikōṇaan bwe kōjeañ lale. Jetōb ej renovate mour kein ad. Ijeḷā kōjeañ jeḷā ta in renovate. Ṃokta jān aō kar deḷọñ ilo apartment ṇe, rej ba ñan ña ba, Ḷōmānōj, o, kōttar eo jidik eo rej ja kōṃṃan renovation. Bar kōkōṃanṃani kur bālōklōk ko. Ñe ekar wōr nattidid ilo wall eo, rej bar unoki im bar kōkōṃanṃani. Jerbal an Jetōb Kwōjarjar āindein ilo mour kein ad. Sunday eo ḷọk ekar kōjeraaṃṃan. Monday, Tuesday ñan Jādede, ebooḷ kain men rej jelōt mour in jetōb ko ad. Jej aikuj bwe Jetōb en bar kakāāl kōj. Amen? Ilo raelepen rainin. Jete ekōṇaan bwe Irooj en kakāāl en ba amen? Kwōjeḷā kāāl kōj juon iaan men ko Anij ej jerbal ie. Anij in ad ej kakāāl kōj. Jetōb Kwōjarjar ej continually, ejjab bōjrak. Iar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar elōñ iiō remootḷọk, ij keememej. Jinoin aō obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, iar al kōn lo ko. Ña ijaje ñe eṃōj bar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, bōlen Sunday eo ḷọk, bōlen jilu iiō emootḷọk. Jej aikuj bar rainin, amen? Amen. Eaikuj er rainin bwe Irooj en kakāāl er. En kōṃṃan jerbal ko rekāāl ilo mour eo aer. Ewāween, Jetōb Kwōjarjar ej renovate mour kein ad. Jet iien jej itok kōn bwijin kain jañ rej ejooj ilo būruod. Im men kein reḷak pād ke, rekōṃṃan wōt mour in jetōb ko ad. Im epen ad elōñḷọk pein im kotak. Epen ad smile kōnke eobrak būruod. Rej aikuj in flush out jān būruod. Ewāween, Jetōb Kwōjarjar. Amen. Amen. Bwe kwōn maroñ in anemkwōj ilo nōbar e. Kāāl. Ijeḷā ke aolep rekōṇaan men ko rekāāl. Ak etan jet iadeañ rej kōkōṇaan nuknuk kāāl. Jet raṇe eṃṃan uniform kaṇ e. Jeḷak itoitak im yokwe doon, jet rej lukkuun kōmmejaje. Aolep im katu, lukkuun bōk ḷakatu im likatu ilo ṃwiin. Kōn nuknuk kein reṃṃan. Ṃōk jar kein ṃōttad ñan jān ilo. Rūkaki Ryan im Deacon David, im Deacon Baje, im kōrā in uniform. Music department. Iḷak call er eañ, jota er eañ, kōmeañ ej kappok ameañ nuknuk kāāl uniform. Aolep rekōṇaan men ko rekāāl bar ña. Amen. Āinwōt ilo mour in jetōb ko ad, jen kōṇaan men ko rekāāl. Kōnke Anij ej eṃṃakūt ilo men ko rekāāl. Āinwōt ba, ilo raan in ej tata, kapit an Anij ej ḷapḷọk. Amen. Anij ej eṃṃakūt rainin. Kwōj eñjake kwōj jab, ak ej eṃṃakūt rainin. Jetōb in Anij ej lutōk ioon kōrā ro, rūtto ro, rūṃṃaan ro, eklejia ko. Jetōb Kwōjarjar aikuj in ḷapḷọk an control ilo mour kein ad. Amen? Juon bar men jej bar loe kōn Jetōb Kwōjarjar. Jetōb ej letok ñan kōj kajoor, power. Bwe jen maroñ in mour kwōjarjar. Kōjeañ Anij in kōjeañ ej nōbar e kwōjarjar. Ej ba koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Ta meḷeḷein kwōjarjar? Kōjeañ ej bōk tamilej jān ad rūkaki eo jemed, jepel jān laḷ in im wūjlepḷọk eo ñan Anij. Simple. Meḷeḷein kwōjarjar, ejjeḷọk riab, ejjeḷọk baeṇae, lukkuun simple. Ejjeḷọk kọọt, ejjeḷọk rurue. Erreo, meḷeḷein erreo. Ejjeḷọk aolep men ko me jerbal an kanniōk. Kwōjarjar. Ewāween bwe jen maroñ. Āinwōt aō ba, jeban e bwe kōj bōtōktōk im kanniōk. Āinwōt jekōṇaan wōt kōnnaan ñan rūkaki eo, a tikōn eo, a kōrā eo, a ḷoḷ eo, a lu eo. Puktok in armej ej pād ippān. Bwe jen maroñ in anjọ, jej aikuj in Jetōb Kwōjarjar. Bwe jen atartar ioon, kōnke ej letok power, kajoor. Amen. Amen. Āinwōt an kar Jisōs ba ñan rūkaḷoor rein, jab ṃōñā, jab ṃōñā. Kōttar ilo Jerusalem. Kōjeañ ṃōk elōñḷọk ñan elukkuun eṃṃan. Jete aikuj in Jetōb in Anij en ba amen. Jerbal, jen lale. Jerbal jebta 1, 8 eoon. Jet iaan eoon kein jenaaj bar āliji im bar āliji. Bwe kōnke eaorōk ñan kōj ilo ad mour ilo raan kein āliktata. Jerbal jebta 1, 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ ḷọk kwōn ba amen. Jen ṃōk riit ippān doon. Mejje. Ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok ioomi, im koṃ naaj ri-kwaḷọk kōn ña ilo Jerusalem, im ilo aolepen Judia im Samaria, im ñan ijoko rettoḷọk tata i laḷ. Jisōs in ej ba ñan rūkaḷoor rein, jab ṃōkaj. Kōttar kajoor. Kwōjeḷā ilo jerbal in an Irooj ke, jej jab aikuj in ṃōjṇọ. Kōnke ewōr juon kajoor letok in Anij ñan kōj. Amen. Ṇa etan Jetōb Kwōjarjar. Raar kōttar, raar jab ṃōkaj. 10 raan in aer jar, raan juon, 120 rej bar jar. Raan ruo, ebar nōṃba in 120 rej bar jar tok. Jilu, emān ḷalem, ejjeḷọk juon ear jako ilo iien jar kein. Ear wōr juon kōṇaan ippāer. Raar pokake irooj eo aer. Raar lo men in aikuj in bwe ren maroñ in kōṃṃan tōprak, rej aikuj kajoor in. Raan emān, raan ḷalem, jiljino, jimjuon. Im kōjeañ lale ṃōk jerbal 2 jebta. Jen lale ta in eo an. Kwōjeḷā, ilo ad jar ke, ewōr men rej waḷọk. Amen? Amen. Kwōmaroñ in jab eñjake, imaroñ in jab loe, ak ilo mejatoto eo an Jetōb, ewōr men rej bōk jikier. Amen. Ke raar jar, ejejjet raan in Pentekost, meḷeḷein 50 raan. Jerbal jebta 2, kōjeañ lale ṃōk eoon 1. Jen riit ippān doon 1 kab 2. Ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ āinwōt ainikien kūto ko reḷḷap boñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Im raar lo juon men āinwōt lo ko rourur, rej weaotok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Woo! Amen. Woo! Jetōb en kōmaroñroñ. Jej ṃōjṇọ jet iien, ña ij ṃōjṇọ jet iien. Jet iien iar āinwōt iṃōk. Jet iien iar jar. Kōnke ña bōtōktōk im kanne. Ak Jetōb ej jipañ kōj ilo ṃōjṇọ ko ad. Juon iaer mour in jar eo ad. Ilo Sunday eo ikar kōnono ñan eklejia in kōn jar jān juon jikin eo ettino. Ijo kwe kab Anij. Jikin eo ettino. Jisōs ekōn makeḷọk iaan. Im makijkij an kōṃṃane. Private prayer. Mour eo an. Makeḷọk iaan bwe en jar. Im ekkar ñan ro rej katak kōn mour in jar eo an Jisōs, rej ba Jisōs ekōn ruj in 3 awa. Jimmarok. Emān, ḷalem, jiljino, jimjuon. Ej ededeḷọk raan. Kwōjeḷā eḷap an jar ke, im kōnono ippān Jemān, ejeḷā ta ko rej waḷọk, assignment ko an Jemān ñan e ilo juon raan. Eḷak wōr demon, kiiō, kiiō ej jutak. Eḷak wōr nañinmej, kiiō, kiiō remote. Ebajjeet? Ekar spend time ippān Jemān im kūr ñan e. Amen? Amen. Jetōb ej letok ñan kōj kajoor. Jete ewōr an ṃōjṇọ en ba amen. Eṃṃan bwe kōjeañ ej ṃool. Kwōpojak in bōk kajoor ilo ālikin rainin. Amen? Amen. Rainin tepil ejjab jijet bajjek. Ej jerbal. Ejjab waste time. Ej kappok ṃōttan. Im ej aikuj ḷapḷọk adeañ serious ilo ad jerbal ñan Irooj. Amen? Ba jilu. Jetōb ej letok ñan kōj kajoor ilo bar juon iiō wāween jej loe. Ej tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Lukkuun simple katak in ad. Kwōjeḷā laḷ in rainin eobrak kōn bwijin bwijin kain ainikien ko rej itok. Kwōj aikuj in watch out ta ṇe kwōj roñjake. Ikōṇaan bwe ña in roñjake wōt ainikien Anij. Ijaje baj kwe, kāālōt ṇe ej aṃ. Jetōb ej tōl kōj ñan lowaan ṃool otemjej. Jen ṃōk lale ṃōk ilo Gospel John 16 jebta. Āinwōt an Jisōs kar ba, eṃṃanḷọk ñan koṃ ñe inaaj ilọk, bwe en itok Jetōb, bwe en katakin koṃ im tōl koṃ ñan lowaan ṃool otemjej. Kwōjeḷā ṃool eo ej kōṃṃan bwe armej ren anemkwōj. Ri kọọt ej itok bwe en kọọt im ṃoṇ im kọkkure. Jerbal an Setan rainin ej ri-jabwe elōñ armej. Ṃoṇe er. Kọkkure er. Ak kaṃṃoolol Irooj. Jetōb Kwōjarjar. 10 jino jebta ilo Gospel John. Im 13 eoon. Jete eṃōj an lo en ba amen. Amen. 16 jebta, im 13 eoon. Jen ṃōk riit ippān doon. Mejaia, ak ñe Jetōb in ṃool ej itok, enaaj tōl koṃ ñan ṃool otemjej. Ejāmin kōnono jān in make, ak enaaj jiroñ koṃ men ko ej roñjake, im enaaj kōnono kōn men ko rej itok. Enaaj kaiboojoj eō, bwe enaaj bōk aō naan im kwaḷọke ñan koṃ. Men otemjej an Jema aō, eñin unin aō ba bwe Jetōb enaaj bōk men eo ij leḷọk ñan e im kwaḷọke ñan koṃ. Kwōjeḷā Jetōb ej kaiboojoj Irooj Jisōs. Eḷak pād ippān, jejeḷā kaiboojoj Irooj. Amen. Eḷak jako ippān ke, jeban kaiboojoj. Jekōṇaan wōt tōpḷọk kōj make ilo wāween ko ad. Kwōmaroñ kajjitōk i wāween aō bōk Jetōb Kwōjarjar. Ruo wōt men ko relukkuun simple bwe juon armej en bōk Jetōb Kwōjarjar. Jete ekōṇaan bōk Jetōb Kwōjarjar en ba amen. Kōjeañ naaj kōṃṃan iien jar. Im ikōṇaan bwe kwōn ḷak wōnṃaantak ke kwōn itok kōn bōro in me ekar ippān ri-kaḷoor in ak ri-tōmak rein. Raar itok kōn bōro eo ṃool. Ñe kwōj wōnṃaantak bwe kōnke liaer ej wōnṃaantak, eṃṃan ke kwōj ijetok. Ñe kwōlukkuun ikūr kake, kwōlukkuun kōṇaan, im kwōj lukkuun tōmak, wōnṃaantak. Kwōnaaj wōnṃaantak. Amen? Amen. Nōṃba 1, lukkuun simple. Ṃoktata kwōj aikuj in bōk lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, ekwōjarjar. Ṃoktata, meḷeḷe in ej aikuj wōr erreo ilo mour ṇe aṃ. Amen? Men eo ṃoktata im simple tata. Kwōj aikuj in bōk lọmọọr bwe kwōn maroñ in bōk Jetōb Kwōjarjar. Kein karuo, jen lale ṃōk. Nōṃba 2. Aikuj in wōr juon kōṇaan ilo kwe. Ñe kwōj wōnṃaantak wōt kōnke ḷeeṇ ej wōnṃaantak, luo ej wōnṃaantak, kwōj itok ñan jiṃṃaan kwe jet iaan jar kein ren lo eok, ekwe, eban tōprak. Elukkuun ban tōprak. Kwōn wōnṃaantak kōnke ewōr juon kōṇaan ilo kwe. Devid ej kwaḷọk kōṇaan ilo e. Ej ba āinwōt kidu tier ej marok kōn dān. Āindein aō ej oṃ kake eok. Juon ri kōnnaan ej kwaḷọk naan in. Āinwōt an bwidej ṃōrā kōn dān. Āindein aō Irooj ej oṃ kake eok. Ñe kwōnaaj wōnṃaantak kōn kōṇaan in, ij guarantee eok ke Irooj enaaj honor eok im enaaj lewōj ñan eok men eo kwōj kajjitōk. Amen? Kein kajuon, kwōj aikuj in bōk lọmọọr. Epād ia? Eo jān mour kein an ri-tōmak rein jej lo ke ej kaalikkar ñan kōj juon waanjoñak. Juon mour eo ej āinọḷọk. Juon mour eo erreo. Kein karuo, kwōj aikuj in wōr juon kōṇaan. Gospel John 7 jebta. Jen lale ṃōk. Im 37 eoon. Gospel John 7 jebta, 37 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Amen. Jen riit ippān doon. Mejaia, raan eo āliktata ilo kwōjkwōj ej raan eo eḷaptata. Ilo raan eo, Jisōs ear jutak im ba ilo ainikien eḷap, jabdewōt eo ej maro, en itok ñan ippa im ilāā. Ñan ṃōrā ej ta ṇe Jisōs, Jisōs ej kōḷap ainikien. Jabdewōt eo ej maro, en itok ñan ippa im ilāā. Kwōmaroñ ke ilo raelepen rainin kōn dān in mour in me Jisōs ej kōnono kake. Amen? Ij maro kake. Eaikuj ñan mour eo. Kwōjeḷā ñe Jetōb ej pād, āinwōt aō kar kwaḷọk, enaaj lewōj ñan eok kajoor bwe kwōn mour kwōjarjar. Enaaj lewōj ñan eok kajoor im enaaj tōl eok ñan lowaan ṃool otemjej. Enaaj katakin eok. Enaaj lewōj mour ñan ānbwinniṃ, ij kōnono kōn physical body. Enaaj kakāāl eok. Jet iien ej ḷōmṇak Jetōb Kwōjarjar ke dealer kōn men ko an Jetōb. Ej bar kakāāl ānbwinnid ro. Ej letok juon refresh ilo mour kein ad. Amen? Ej lewōj ñan eok kajoor ñan jerbal eo. Kwōjeḷā jet iien unin ad etal im ṃōk ilo jerbal in an Irooj, ejako Jetōb Kwōjarjar. Kwōnaaj lale, January, February, March, excited aolep ri jerbal. Rej lukkuun excited. Bwijin kain plan rej kwaḷọki. April, May, June, ej jino, edda kwōlkwōlḷọk, ṃōjṇọḷọk, rej jab kutkut. Ej jiṃwe ettōñ jeṇe bwe eṃool. July, August, September, wōt ewi? Ejako kijeek eo. Eñin unin an aikuji Jetōb Kwōjarjar. Kwōjeḷā Jetōb ke ej bar kōiṇakol kōj. Kwōjeḷā ta in kōiṇakol? Ijeḷā ke kōjeañ aolep jeḷā ta in kōiṇakol. Ej itok im tutuuk kōj. Ñe kwō etal im barbecue jekar ilaḷ im ilo im jekar kona, eḷak ṃōjṇọḷọk kijeek eṇ, kwō bar letok iien kane. Ḷak tutuuki, ebar. Jej aikuji Jetōb an Anij bwe en pouk mour kein ad. Amen? Eḷak deal eok, kwō bar urur. Kwōḷak pād im kōttar ilo jar, āinwōt an Baibōḷ kwaḷọk. Ro rej kōttar aer Irooj, enaaj kakāāl aer kajoor. Renaaj jepḷaakḷọk kōn peier āinwōt eagle. Renaaj ettōr im reban bōk. Etetal im reban perak. Ikōṇaan bwe ñe āindein in jab ṃōk, in jab give up. Meram eo an Irooj en romaak wōt. Im ebooḷ kain wāween ñan kune meram in. Devil ej juon iaer. Ejjab kōṇaan bwe en romaak wōt. Ekōṇaan ukiḷọk bwe en kun. Jete ej iọkwe Irooj en ba amen. Amen. Kwōjeḷā Jetōb ke ej bar kakajoor mour in jar ko ad. Āinwōt juon rūkaki ijeḷā. Jen Ṃajeḷ tok ñan āne in. Jake, rūkaki ro rej jeḷā schedule in jar kein ad. Ñe en kar wōr juon boss ej kar jeje kōn armej, ejar kiiō, ejjab jar, ejjab juon lukkuun. Bōlen jej ṃōk. Jej perak. Jej kijeḷọk. Ak kwōjeḷā jar ke, juon iaan men ko Jetōb ej kwaḷọk ilo kōj. Kōṇaan jar. Kanniōk ejjab kōṇaan jar. Aolep iien kwōjjab kōṇaan jar, kwōjeḷā ke kanniōk eo ej tōl eok. Ej control eok. Ej ña rūkaki iar Rūkaki kwōjjab meḷeḷe, imeḷeḷe, im Irooj emeḷeḷe. Juon raan kōjro naaj jar iṃaan mejān Irooj. Ak eḷak ḷapḷọk aṃ jar. Oh, wow. Eḷapḷọk aṃ kajoor. Amen. Men eo āliktata ikōṇaan bōktok. Jetōb ej kōiṇakol mour in nōbar im kabuñ ko ad ñan Anij. Jet iien jeḷak tok im jar ke jej jab pād ilo jet iien mood in nōbar. Ak kwōjeḷā ke kwōnaaj control kōn Jetōb. Ejjab kōn iien eo, ejjab kōn jikin eo, ak ej kōn Jetōb eo. Ekar katakin eklejia in ijin. Ejjab aorōk eo ijin. Ejjab aorōk eo iien in. Ejjab aorōk eo ñe elōñ ad keyboard eṃṃan im PA system eṃṃan. Aolep men kein ejjeḷọk tok eo. Men eo eaorōk ilo iien kabuñ Jetōb eo. Amen. Epād ke ijin? Bwe ñe ejako, kōjeañ ej waste time. Amen. Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ, meḷeḷein rej nōbar im kabuñ ñan e, rej aikuj in kabuñ ñan e ilo Jetōb. Amen. Amen. Bwe Jetōb en kaamijak mour kein ad im renovate kōjeañ, kōjeañ eḷak jepḷaak ñan ilo kona im wāween. Woo. Āinwōt ṃweo me eṃōj kakāāle. Bwe eṃōj an inspire e mour in nōbar ko ad. Jete kōṇaan bwe Jetōb an Anij en tōl e, en ba amen. Ewōr juon naan, kōjeañ ṃōk al kake, ejeṃḷọk katakin alen. Itok Jetōb Kwōjarjar kakāāl būruō. Ejeṃḷọk? Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōjeañ al ippān doon im jeban bōk eḷap iien, jenaaj kōtḷọk bwe Jetōb en jitōñ kōj, en kakajoor kōj. Im āinwōt aō kar ba ṃokta ḷọk, ruo wōt wūn ko reḷḷap bwe kwōn bōk Jetōb Kwōjarjar. Ukeḷọk, im kein karuo, aikuj wōr aṃ kōṇaan. Aikuj wōr juon kwōle ippaṃ. Aikuj wōr juon maro ippaṃ. Bwe kwōn ilo. Jisōs ekar lo kōrā in ilo aikuj an Jekob. Kwōjeḷā kōrā in ke, kar ḷalem pāleen. O, kwōj imagine, juon kōrā eo ḷalem pāleen. Remaroñ kar kick out jān eklejia ba disqualify. Jisōs ekar jab ba ñan e ba kwō disqualify. Jisōs eḷak kalimjeke ilo men in aikuj an būruon. Kōrā in ej ba ñan Jisōs ej ba, likao eo, koṃeañ ba kōmeañ kabuñ ilo Jerusalem. Kōmeañ ba ilo toḷ eo. Bwe kōnke ri Samaria rej tōmak ilo toḷ. Ilo toḷ eo. Rej ba juon in jikin kabuñ. Jisōs ej ba ñan e ba, kōrā, awa ej itok wōt ñe ri kabuñ renaaj kabuñ ñan Anij Jemān ilo ṃool. Bwe Anij ej pukot ro aer wōt. Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e. Jekdọọn ia kwōnaaj kabuñ ie. Kōrā in ej ba ñan Jisōs ej ba, kwōḷap jān jiṃṃaṃ. Kōn aikuj in, Jisōs ej ba ñan e, eḷap aikuj in kwōj itok jāne, kwōnaaj kar maro. Ewōr juon aikuj ña ij lewōj im kwōban maro. Enaaj erom unin dān. Im Baibōḷ ej ba jān ilowaaṃ, belly, lọjieṃ, enaaj jibḷọk. Ejjab ba river eo, ej ba river ko. Jete kōṇaan bwe en erom river in kōjeraaṃṃan ñan ro ipeḷaakin? En ba amen. Ij kōṇaan. Music kwōn ṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bwe kōjeañ en itok ñan jeṃḷọkin service in ad. Jen kōpeḷḷọk būruōd. Music kwōn ṃaanḷọk. Hallelujah. Jen kabuñ ñan e. Hallelujah. kōṃṃane ruo wōt kajjitōk. Kajjitōk nōṃba 1. Jete ekōṇaan bwe en bōk obrak an Jetōb Kwōjarjar? Eḷaññe kwō kōṇaan, ij kajjitōk bwe kwōn itok ñan tu anmiiñ ijin. Jaitem. Kajjitōk nōṃba 2. Jete ekōṇaan bwe en leḷọk mour eo an ñan Irooj? Jouj im itok ñan ijo ṃōk. Tu anmiiñ. Jouj im ṃōkaj bwe iien kein ad. Ilo an music kōtḷọk ilo juon melody eṃṃan. Eḷaññe eñin kōṇaan eo aṃ bwe kwōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, itok ñan jaitem. Tu anmiiñ. Jouj im ṃōkaj ṃaantak. Jeban ṃōkaj, jenaaj leḷọk ṃōk iien ñan e bwe en obrak mour kein. Epād ijin, jab pere, epād ijin. Hallelujah. Wōnṃaantak. Kōtḷọk bwe en tọọr ilo kwe. Hallelujah. Juon eo ej ba. Jekōṇaan remind Jekōṇaan bwe Anij en kōṃṃan oktak ilo mour kein ad. Bar juon ippān doon, bar juon rhema. Etọọr jān tūroon eo an Irooj. Ewōr jet ej maroñ kake. Jouj im wōnṃaantak. Aolep raan rhema in etọọr. Eo ej kake. Aolep raan rhema. Jouj im wōnṃaantak. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Praise the Lord. Bwe en obrak ilo Jetōb. Bwe kwō kōṇaan wōnṃaantak, lale bar iien in eṃṃan. Kwōjeḷā obrak ilo Jetōb ke eṃṃan tata. Im kwō aikuji, iaikuji. Bwe ñe ejako, o, jeban. Ak ñe epād, wow. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein jet ṃaan.